Tangan tak kuat tapi nak smash padu? Kejap. Raket ni sesuai untuk korang. Harga jangan risau, murah. Ini dia Victor Thruster Ryuga TD. Beradia 4UG6, balancing dia head heavy, stiffness dia medium to stiff, dan max tension dia boleh tarik sampai 29 pound. Ketebalan shaft 6.8 mm. Medium to stiff. Ada high resilience modulus graphite. So guarantee best, tindak balas dia cepat, geng. Frame fish spot besar. Head heavy. Ada power box. High resilience modulus graphite plus hardcore technology. So, raket ni membantu solidkan smashing. Siapa yang tangan tak kuat nak smash juga, jangan risau, ada free call, geng. So, lebih lenturan dan tak ada vibration. Sebab apa saya cakap sesuai untuk tangan yang tak kuat? Sebab ada free call dan walaupun dekat raket ni dia bagi tahu medium to stiff, tapi saya rasa flexible to medium je. Tak keras mana. Keseluruhan memang cantik dan harga pun tak koyakkan poket kita. Racun raket apa minggu ni? Ini dia Victor Thruster Ryuga TD. Yang ni saya pakai tali VVS 66 Nano, tension 27, pre-stress 10. Jom guys. Untuk tangan yang tak kuat, feeling dan handling dia saya boleh bagi 7/10, control 7/10, speed 6/10, power 8/10. Untuk tangan yang kuat, feeling dan handling saya bagi 9/10, control 8/10, speed 8/10, power 9/10. Saya Bijak dari Raket Kuala Terengganu. Saya menjawab. Assalamualaikum. Bye-bye.